Pas ntej kuv av ntag. No tuaj pais xeev na, rau ib co, ib tug niam hlob na. Kuv tau, lawv kam tuaj nkag tuaj los ntsaum tej no kuv tau luag kuv. Pab hluas xwb na. Tej xeev na. Tej no puas yog mas? Yog na. Ua, es tsam tej thaum yus tsuj lawv saum tej lub mas. Tiag tiag li thiab peb ntawd. Yog no, peb tuaj yog hauj lwm, qhov ko yog thiab yom. Tib kuab nyob thiab no, tab sis cas yog tib no voog lawm na. Ces pheev no ces nws los ua ib pheev los no, ib pheev no nrad los xwb na. Thaj tshuaj kiag xwb tsis muab li, ntoo txhob mam no mas nyaj xwb. Thaj tshuaj kiag xwb ces. Mas yog, rau kawg tag tig lus luaj. Nej npog lub yom? Ntawd li ntau ntawd los nyaj has kawg tsis tau yuav mus yuav lej li os.